Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен экономикӑна ӑнӑҫлӑ аталантаракан тата социаллӑ политикӑна эффективлӑ тытса пыракан регион. Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко пирӗн республикӑн ҫӗршыв парламенчӗн ҫӳлти палатинчи кунӗсене пӗтӗмлетнӗ май ҫакна палӑртрӗ. Спикер субъект сехетӗнче тухса калаҫнӑ чухне Чӑваш Республикин экономикӑна модернизацилес енӗпе тунӑ утӑмӗсене уйрӑмах пысӑка хурса хакларӗ. Интереслӗ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Инноваци шайӗнче электротехника кластерӗ те ытти регионшӑн ырӑ тӗслӗх. Валентина Матвиенко республикӑра производство хӑвачӗсене ҫӗнетмешкӗн патшалӑх тивӗҫлӗ тӳпе хывнине ырларӗ. Чӑваш Ен хӑйӗн ӗмӗрхи юбилейне Шупашкар 550 ҫулне уявлама хатӗрленни пирки те аса илтерчӗ спикер. Вӑл ҫавна валли Раҫҫей правительстви уйрӑма палӑртнӑ укҫа-тенкӗ тӗлӗшпе ыйтусем пулмалла мар терӗ. Шупашкарта планетари тумашкӑн та Матвиенко пулӑшма шантарчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республика ӳсӗмӗсемпе паллаштарчӗ, ҫурт-йӗр ҫӗклес ӗҫри, социаллӑ политикӑри тата инвестицие аталантарас енӗпе тунӑ утӑмсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Чӑваш парламенчӗн спикерӗ Юрий Попов вара ялсенче ҫамрӑк кадрсене ҫирӗплетсе хӑвармашкӑн федераци шайӗнче татса памашкӑн пуҫару турӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш хресченӗ кӗрхи ӗҫсене вӗҫлерӗ, тыр-пула кӗлетсене, уй-хирти ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫе пухса кӗртрӗ. Апла пулсан кӗрекене те ларма вӑхӑт. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗрпӳсене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗпе саламларӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Михаил Игнатьев Чурачӑк ялӗнче стадион уҫнинчен пуҫларӗ. Кунта 2000 ытла ҫын пурӑнать. Юнашар ялсенчен ачасем шкула вӗренме килеҫҫӗ. Малашне шӑпӑрлансем физкультура урокӗсене, тренировкӑсене стадионта ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Ялта пурӑнакансем те кунта сывлӑха ҫирӗплетес ӗмӗтлӗ. Пурте ҫак стадиона эпир чунтан кӗтнӗ. Уйрӑмах ҫамрӑк ачасем. Пирӗн шкулта 300 ача патне вӗренеҫҫӗ. Спортзал пирӗн начар. Ачасемшӗн питӗ ҫак стадион кирлӗ. Стадион 4 гектар ҫӗр лаптӑкне йышӑнать. Кунта футбол вылямалли уй, хоккей курупки, чупмалли ҫул, 500 ҫын вырнаҫмалӑх трибуна тунӑ. Пӗтӗмпе ӑна хута яма 43 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Пӗлтӗр пире питӗ хӑвӑрт конкурса участвовать тумалла пулчӗ. Мускавра выставка «Золотая осеньра» участвовать турӑмӑр эпир хамӑр проектпа. Вӑл выставкӑра эпир, получается, лауреаты конкурса пултӑмӑр. Пире вара Чӑваш Республики тӑрӑшнипе пире укҫа выделять туса пачӗҫ. Ҫак комплексный компактный стройки села Чурачки валли стадион. Вот ҫав, ҫав укҫа-тенкӗпе Пимпольчинче Чурачкинче стадион, хоккейная коробка. Стадион уҫнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев ял ӗҫченӗсене уяв ячӗпе саламлама пычӗ. Ҫӗрпӳсем кӑҫал ҫанталӑк начар тӑнине пӑхмасӑрах уйри тыр-пула пӗтӗмпех пухса илсе республикӑра пӗрремӗш пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул мӗнле йывӑр пулсан та пирӗншӗн вӑл тухӑҫлӑ пулчӗ теме пулать. Пӗрчӗллӗ культурӑсене эпир пуҫтарса илнӗ веҫех. Кӑҫал эпир 37 пин тонна республикӑра вӑл пӗрремӗш показатель. Паянхи куна пиртен нумай пока тырӑ никам та пуҫтарман. Ҫӗрулмисене паянхи куна тоже веҫ пуҫтарса пӗтернӗ, кӗртсе пӗтернӗ. Хӑмлататса пуҫтарса пӗтернӗ. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнӑран ҫӗрпӳсем кӗрхисене планпа палӑртнӑ пек акса хӑварайман пулин те ҫуркунне хӑваласа ҫитме шантараҫҫӗ. Вот шел пулин те кӗрхисене эпир пӑртак плана тултараймарӑмӑр. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 900 гектар сахалрах акрӑмӑр эпир. Кӑҫал 4,5 ҫур гектар акнӑ. Паянхи куна ҫуркунне пӑртак йывӑртарах пулать, но тӑрӑшатпӑр, хӑваласа ҫитетпӗр. Михаил Игнатьев ӗҫе юратаканӑн кӗреки нихӑҫан та пушӑ мар терӗ. Апла пулсан ӗҫлеме ҫеҫ ӳркенмелле мар. Кам ҫителӗклӗ яваплӑха туйса ҫӗр ӗҫӗсене йӗркеллӗ хатӗрленсе ҫитет, вӗсем ҫак ҫанталӑк условийӗсенче те хӑйсен кӑтартусене лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Кӑтартусене лайӑхлатса пынӑҫемӗн вӗсен хуҫалӑх экономики лайӑхланса пырать. Чӑваш Енре хӑмла чапӗ чакни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Анчах та пурпӗрех ҫӗрпӳсем симӗс ылтӑна лартса ӑна пуҫтарса илме тӑрӑшаҫҫӗ. Иван Лебедев хӑмла туса илес ӗҫре 20 ҫул ытла тӑрӑшать. Вӑл Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗн наука тӗпчев институчӗн инженерӗ. Иван Александровича чӑваш хӑмлин шӑпи ҫав тери пӑшӑрхантарать. Эп хам институт пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫакна ӗҫлеме килнӗ, хӑмлапа ӗҫлеме пуҫланӑ. Халь ҫав вӑхӑтсем аса илсессӗн уже чун паллах ыратать. Эпир хамӑртан мӗн килни паллах тӑватпӑр. Эпир институт пирӗн уже ҫӗнӗ сортсем пур пирӗн. Хуҫалӑхсене валли эпир ҫӗнӗ сортсем лартмашӑн сарӑнцӑсене тоже кирлӗ таран пама пултаратпӑр. Ҫӗр ӗҫчекенсӗр тӑлӑх теҫҫӗ халӑхра. Апла-тӑк ҫӗре пӑрахас марччӗ, унӑн пуянлӑхӗпе туллин усӑ курма тӑрӑшасчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Шупашкарти ҫуртсен картишӗсенче те каҫкӳлӗм ҫӳреме хӑрушӑ пулмӗ. Видеокамера вырнаҫтарса лару-тӑрӑва полици ӗҫченӗсем сӑнаса тӑрӗҫ. Хулара «Хӑрушсӑр картиш» программа ӗҫлет. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин пӗлтернӗ тӑрӑх, унпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтарма палӑртнӑ. Паянхи куна Шупашкарти ҫӗре яхӑн ҫурт «Хӑрушсӑр картиш» программӑра хутшӑнма килӗшнӗ. Ҫавӑн пекех чиновник каланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек видеокамерӑсем вырнаҫтарни преступленисен шутне чакарма, Шупашкарти картишсенчи лӑпкӑлӑха упрамашкӑн май пама тивӗҫ. Ҫӗнӗ йышши видеокамерӑсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Аякри ҫыннӑн сӑн-питне ҫеҫ мар, ҫӑмӑл автомашина номерӗсене те камерӑпа уҫҫӑн курма пулать. Видеосигнал тӳрех Шалти ӗҫсен министерствин управленийӗн центрне пырӗ. Ҫӗнӗ йышши видеоаппаратура туянма укҫа-тенкӗ республика бюджетӗнчен уйӑрма палӑртнӑ. Ҫак проекта ҫуртсенче пурӑнакансене те хутшӑнтарма пултараҫҫӗ. Ун пирки вара тӗплӗнрех нумай хутлӑ хваттерсенче пурӑнакансемпе пуху ирттерсе канашлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Сусӑр ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалла. Ку енӗпе тумалли пайтах-ха. Сӑмахран, кӳмепе хулара куҫса ҫӳреме ҫӑмӑл мар. Подъезда кӗрсен лифт патне ҫитиччен нумай нушаланмалла. Ҫак ыйтӑва Шупашкарти ҫамрӑк ӑста татса пама тӑрӑшнӑ. Ирхине студент вӑл, кӑнтӑрла бизнесмен, каҫхине те унӑн пуҫне ӑслӑ шухӑшсем пырса кӗреҫҫӗ. Шӑпах ҫак вӑхӑтра вӑл ытларах темӗн те пӗр шутласа кӑларать. Предприниматель пулнӑ май Антон Михеев хулара пандуссем вырнаҫтарнӑ. Ӗҫ-пуҫ вӗресе кӑна тӑнӑ темелле. Ун чухнех сусӑр ҫыннӑн пурнӑҫӗн йывӑрлӑхне туйнӑ. Ҫавӑнпа та Антон Михеев электромеханика мелӗпе ӗҫлекен пандуссем шутласа кӑларнӑ. Меллӗ япала. Пӗр пускӑча пуссанах пандус вырӑнне ларать. Тепре пуссассӑн каялла пуҫтарӑнать. Антон инвалид пурнӑҫне ҫӑмӑллӑх кӳрекен ҫак хатӗршӗн патент та илнӗ ӗнтӗ. Анчах ку ҫителӗксӗр. Электронлӑ пандуссен производствине йӗркелесе хута яма правительствӑпа инвесторсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Паян Чӑваш наци библиотекинче спортсменсем пухӑнчӗҫ, анчах тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнисем кунта вӑй виҫме пуҫтарӑнман. Ҫӗнӗ хыпарсене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Республикӑн спорт министрӗ Сергей Мельников библиотекӑна чечек ҫыххипе килнӗ. Ырӑ сӑмах ҫӗнӗ ҫитӗнӳсен ҫулне уҫать. Сергей Владимирович спортсменсене стипендисемпе хавхалантарассине пӗлтерчӗ. Апат-ҫимӗҫри тӑкаксене чакарма тата тупӑшусем хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерме ӑмӑртуҫӑсем валли 5 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулхи май уйӑхӗнче Олимпийский стадионра спортсменсене хатӗрлекен центр хута яма палӑртнӑ. Ҫавӑнпа тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухакансем унта контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫлеме пултарӗҫ. Гимнастикӑн пӗрлехи спорт шкулӗ уҫӑлни те кунта пухӑннисене савӑнтарчӗ. Анчах йывӑрлӑхсем те пур. Ухӑпа перекенсен пин йӑласем питӗ ҫирӗп. Миҫе ҫул уже первенство Российинче призовой местӑсем йышӑннӑ ҫӳрекенсем, но базӑсем пирӗн япӑх. 70 ҫул каялла тир тунӑ. Кашни ача ухӑпа пӗрекен мастер пулма пултараймасть. Но мастер спорта выляма, выполнить тума пултарать, а ҫӳлелле чемпионат России, чемпионат мирсем выляса илме шырамалла. Сергей Мельников министр ҫак спорт тӗсӗн ҫуллахи шкулне тӑвас ыйтӑва патшалӑх влаҫӗ шута илнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа чӑваш ухӑҫисен ячӗсем Раҫҫей, Европа, тӗнче Олимпиада шайӗнче янӑрасси пирки шанмалли кӑна юлать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш пукане театрӗнче «Ват юман историйӗ» ҫӗнӗ спектакль премьери иртрӗ. Ӑна Серби режиссерӗ Амела Вучинович лартрӗ. Амела Вучинович чӑваш культурипе виҫ-тӑват ҫул каяллах кӑсӑкланма тытӑннӑ. Пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн историне, унӑн пахалӑхне тӗпчеме пуҫланӑ. Чӑваш пурнӑҫне сӑнлакан спектакльсем лартнӑ. Икӗ ҫул каялла пирӗн чӑваш пукане театрӗн коллективӗ Самара хулине гастроле кайсан ют сцена ҫинче чӑваш юрри-ташшипе спектакль лартнине курсан тӗлӗнсе кайнӑ. Ку сценӑна лартаканӗ Серби режиссерӗ Амела Вучинович пулнӑ иккен. Ун хыҫҫӑн ӑнлантӑмӑр, вӑл чӑваш фольклорӗпе ҫав тери интересленет. Калаҫу майӑн вӑл каланӑ тӑрӑх, вӑл чӑваш юманӗ пирки юмах ҫырнӑ. Ӑна вӑл нихҫан лартман, вӑл чӑвашсене нихҫан та курман пулнӑ, пӗрремӗш тӗл пулу пулчӗ ун чӑвашсемпе. Пӗрре шутларӑмӑр та, пирӗн театрта ӑна лартмаллах ҫав спектакле чӑваш юманӗ пирки. Мӗншӗн тесен-ха юлашки вӑхӑтра чи аслӑ юмана та чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тупнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак спектакле кунта лартса чӑваш халӑхне кӑтартасси шутларӑмӑр. Спектакльте. Ӑса вӗрентсе калани сахал мар. Ачасем кунта ҫут ҫанталӑка упрамаллине, ватӑсене хисеплемеллине вӗрентеҫҫӗ. Атте-анне ватӑлсан вӗсене пӑрахмалла марри пирки те чӗнсе калать автор. Пукан театрӗн спектаклӗсенче яланах икӗ йӗр пулать, икӗ шухӑш. Ачасем валли пӗр шухӑш вӑл, спектакле пӑхнӑ май ҫитӗннисем валли шутлаттаракан япала тепӗр йӗр пырать. Вӑл ытти театрсенче ҫук ун пек япала. Паллах, вӑл йывӑҫ ватӑ, ватӑлсассӑн, паллах, ӑна каса шухӑшлӑ, пӑрахӑҫламалла пек туйӑнать. Пурнӑҫра та ҫавах вӗт-ха. Ватлӑха хисеплени ҫав тери кирлӗ. Енчен те ҫын ватӑлчӗ пулсассӑн, вӑл ӗҫре те никама та кирлӗ мар. Тата ытти те. Вот вӗсене вӑл нуша, мӗнле вӑл калаҫу пурччӗ, мӗнле вӑл нушаллӑ ватлӑх. Спектакльти ӗҫ-пуҫ пӗтӗмпех ват юман тавралла пулса иртет. Шӑпӑрлансемпе пӗрле аслисем те кунта пӗлмеллине, кӑсӑклине тупӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Паян Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ 90-мӗш пултарулӑх сезонне уҫрӗ. Ҫак ятпа ҫӗнӗ концерт программи хатӗрленӗ. Ӑна паллӑ чӑваш композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Халӑх юррисем, тӑван ташӑ ҫеммисем, вӑйӑ сценисем. Юрӑпа ташӑ ансамблӗн репертуарне чӑвашсен хӑйне евӗр ӑсталӑх энциклопедийӗ теме пулать. Ҫӗнӗ сезонта ҫӗнӗ программа. Куракансем унчченхи хайлавсемпе те, халӑх умне пӗрремӗш хут тухакан сюитӑсемпе те паллашма пултарӗҫ. Пултарулӑхри ҫӗнӗ тапхӑрта ансамбль Филипп Лукина халалланӑ программӑпа савӑнтарӗ. Паллӑ композитор Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ, илемлӗх ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Сӑмах май, Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ 1924 ҫулта наци хорӗнчен йӗркеленсе кайнӑ. Ӑна чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ композиторсем Федор Павлов тата Василий Воробьев пуҫарса янӑ. Пӗрремӗш кунсенчех ансамбль наци юрри-кӗввине анлӑн сараканӗ пулса тӑнӑ. Ҫавӑнтанпа 90 ҫул ӗнтӗ вӑл халӑха юрӑ-ташӑпа савӑнтарать. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Германин Чӑваш Енри кунӗсем фестиваль программи анлӑ та пуян пулчӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Берлинта пурӑнакан Ирина Галенкова фотограф-документалистӑн фотокуравӗ уҫӑлчӗ. Берлин – улмашусен хули. Куравра нимӗҫ ҫӗршывне сӑнланӑ вун-вун ҫӗнӗ фотоӳкерчӗк тӑратнӑ. Куракансем Ирина Галенковӑн пултарулӑхӗпе ноябрӗн вуннӑмӗшӗчченех паллашма пултарӗҫ. Ирина Галенкова 1982 ҫулта Омск хулинче ҫуралса ӳснӗ. Унтах вӑл лингвистика енӗпе пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Нью-Йоркри патшалӑх университетӗнче журналиста вӗреннӗ. Берлин хулинче темиҫе ҫул пурӑннӑ. Халӗ унӑн ӗҫӗсемпе тӑратнӑ фотокурав Шупашкарти ӳнер музейӗнче иртет. Ира Галенкова куракана Берлин ылмашусен хули пулнине кӑтартасшӑн пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӗппипе харканнӑ хула паянхи куна хӑйӗн пуян та илемлӗ ландшафчӗпе куҫа илӗртет. Паянхи куна Берлин хулинче кашни кунах темиҫе пин ҫын хӗвӗшет. Ҫак улшӑнусене хулари шавлӑ тӑкӑрлӑксенче иртсе каяс тесен, Берлин стени умӗнче тӑрса историне аса илес тетӗр пулсассӑн, фотограф-документалистӑн Берлин ылмашусем хули курава кайса курӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Артист ӗҫӗ тӗрлӗ профессипе пӗр килет, хӑш-пӗр чухне каскадер пулма та тивет. Чӑваш наци телевиденийӗнче ылтӑн ҫӳпҫерен яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑмсен авторӗ Светлана Ликимова хӑйне ҫак пултарулӑхра тӗрӗслерӗ. Ӑна пула Пирӗнтей вӑрманӗ ӳкерӗнӳ лапамне ҫаврӑнчӗ. Пирӗн ӗҫтешӗмӗр Светлана Ликимова нихҫан та артист, юрӑҫ пулма ӗмӗтленмен. Ҫапах та пултарулӑха тӗттӗм чӑланта упраймастӑн. Турӑ пани пурпӗр хӑйӗн пирки пӗлтерет. Вӑл ҫӑмӑллӑнах Вирьял шевлисем, Кӗмӗл сасӑ республикӑри конкурс-фестивальсене хутшӑнса мала тухрӗ. Мӗн пӗчӗкрен чӑваш юрри-кӗввине юратса ӳснӗ пике нумаях пулмасть клип ӳкерме шутланӑ. Ӑна ҫак пысӑк ӗмӗте пурнӑҫлама Мускав режиссерӗ тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулӑшрӗ. Ӗҫ ӑнӑҫтӑр тесе чи малтан тирӗк ҫӗмӗрчӗҫ. Приготовились? Раз, два, три. Три. Я вот этот самый красивый беру. Вӗлтӗр-вӗлтӗр тумлӑ Света сӑн-сӑпатне капӑрлатнӑ хушӑра ӳкерекенсем техникӑна хатӗрлеҫҫӗ. Операторсем кран тӑсаҫҫӗ, камерӑна хута яраҫҫӗ. Кунти ӗҫ-пуҫ пысӑк кино ӳкернӗ чухнехи пек хӗрӳ, кашни вак-тӗвек шутра. Шутлӑ самантра. Шупашкарта уйри видеостуди ӗҫлеме пуҫларӗ. Оператор ҫӳлтен крана куҫарать, режиссер черченкӗ пикене хӗрхенмест. Ҫумӑрлӑ, ҫиллӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр хӑш-пӗр хусканӑва тепӗр хутчен тума хушать. Пысӑк пахалӑхлӑ клип ӳкерме тӗллев лартнӑ-ҫке. Вӑрманта чупса ҫӳрекен вутӑшпи пурнӑҫри хӑйӗн ҫулне тата чун савнине шырать. Унӑн ҫулҫӑ кавирӗпе те витӗнмелле пулчӗ. Ҫак дубльсем чи йывӑррисем, палӑртать ҫамрӑк юрӑҫ. 5 минутран вӑл чӗтрене ерчӗ. Ҫапах йӑл кулли сӑнран ҫухалмарӗ, юрлама пӑрахмарӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ ҫулталӑк вӗҫӗччен клипа куракан умне кӑларма тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.